Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa ya mangana maya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Sembro Gomingo Magara, Mintumas Manetinga Samabata, Uganda Gorgeria, and Soko TV, Oboroso Bumugusi, and Soko Samata Magno. Painapi, kuratiga asa maleta nkuru kumilka sibira. Daiga setore iga kuru kwa Ensoko TV. Oboroso Bumugusi. Ikaransa toya mutwensi tobaterane. Unana nyore tomwanchu no moga kombinto. Nigo yaringi sasa ya moga sari taoni. Nigo yaringi sasa ya moga sari taoni. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwana omwanchu omorgereria nende imarogaba ya bene korenga ngakira se ole otorigire tkorwa iga migeteseni kia bene gia Ensoko TV igona nyasaye na nyasaye bena ritko origima chinga kichinde tawaswa seme saya mwana maya chinga ki obotutuka no bene kwene kibwanene imaye county ya Nairobi anane igoro oyoborai iwe county eyo ritko lero ritko lya chuma ritko lya mwerio lye wiki entangani motenyo kianda omwaka w'ikibimira wangebere nebere n'isano nagaiga nigonkwarengene tia mange imeya message chamangana maya kurende rero ntore amono mugeni me studio okorokwa anere sipendere nyamwamu ojibono oro omotiotereria gose omotiotereria bwa okwegerera amangana amwanya bantu chinsa chinke na abegaiga ime studio na yuto gochiko batogo sangana kurende omwanchi mugere Ensoko TV aya naro nkwanige tukure message ya amangana maya ekera bariki baito babegete kambi korwa chinsemo au imimo chyo Nairobi county Nyamira amona Kisi ero koretara ali atekire elite korigima korwa chinseme chyo ochonsi nje igonkoro kwa Daniel Omwaga ekanye bwemanyi asentira ero yobo ikeranu. Mwanchua umorgereria maya nigotogo chaka kuremeye county ya Kisi enengana ayogo ichania mobere bomusacho yomo nigotoka obetire mejo na gutukutua n'abantu batamanyiri imeye chiro ya mugonga ebunge ya Machoge ebumbe ya Machoge barabumeye county ya Kisi yagosira Christopher Nyabwari nigo akagaire ego itwa ekera aruete asenyomba yemo yokwegokia obutuko obogokiera arero muri kito Dominic Nyabutonderi nigakoreta arawika senseme gakorekyo no gutonera roboti rokubwati yasenchera yoboikiranu. Amayenda nigabwata nseme echira mugonga ime ward ya Bombabe bunge ya Machoge barwe county ya Kisi magaba menye kobuka na konyora omubere bwo musacha yo mabetire meyo na gutugutwa paragati Narenge gazi ya nase narenge na iwe bikuro bikubuga nachikocha nanyora omumuro kwetega mumuro itabwati mangana na ndo mumuro ino muntu maana sana na acha sa kunywa amaru tokamanyora kabwate mukungu pi iye ndanjete amaru aye ende nyumbara abana baye mubero ye twanyora akiri igoro giga arokora na kiraro na kubo bisana
naenda manyi ngalende ngwite karenge utatigarende okorora nga tari abwitiretu Nyagusira Christopher Nyabwari ni gagotebekana kurumeremo asasete me nyombe mo yokoyogokia na maega yae gokora chinkwana no mogende bwe gari ya moyo muchanga uyiba kore gasnere asitaramanyekana ayabwatite kurugabu ingana yene kigwane amate yae akire meyu emenge okoronga negesire gose meyu gete emenge sana nturamanya exactly na ingi kiabete lakini rende what we are told inga no are inga se baega korkwesi and be sapenya lodge no are inge banga kuikange jinsa kianda iga nenus bagasoka ne driver bakagenda gukia awese bachiete ntuma itinga what transpired kiare ngege kagero mwana ya are goitwa engenjo toro cha itire bobe sana igobne family to kumiri kare twana tio mongi na igoro na ndo to wale bona matangande wana ikindegendo kere toro jana igendo kyo kumisana gukwana no mogende uyiba twarete chinkwana na Nyagusira ni gabwata yaiga sana ndekatisa toba kiga omuyonte ya muyona komerte ndu yana nyumba lakini tiro koraki tindo kona kuraro chiwe shimu chana ko tiro chingo kwande ngacho chingo tiro chinkaba chiwe shiga tino to ndimu changa tiro chinga koraki ngatikana nacho chimu chango igoro kama timo onye tukanya go igo mboseji koraki rali gali ono mambe ugoki tuma kole sabu ngalo sabu ndimu chango to kona tuma kole bochwe sacho chionsi naimoka twajira nandi go chane onte ati ngora raigo tiangoleki tigansi bege ntuki ana ngoreki ngene ndale ngo yo kono kurara mwa andu yawo gose asokoreki asigali akati anjiri gali menkora ntwacha kasi mwalengi nasiba igento kuliekero na china asiba chibye ibere twaso kana limire matwalengi ganera namo te yoko koreki to yandora lega igali namo boke kefungu paso nali china mo boke kefungu tumukawan kurwawu njinairana na kero muruyo no ara na baresa ekera bono botuki bwacha kiri gabamenye becire iga ya mugunga basabire serikali gotingi yoberendia sayayiga kubwatikana no komentakana ko bikora bikogosereria omorembe twagwiti na siria mangana mange mugunga tutari komante sosi ya mangana go twari gusaba communication ya bengi ya bamenye ba mugunga tumanye ngambara yumanyete na barabu ne chipachi aito ko montanyura maru mobeka bene protocol mana arendu na ndai kigubwa because ne chiba sakoretera gerdoka nyango montonyura maru ese pa twanyoro kule is unfortunate ngaki chipa chingichete tokonya mugonga onye nokobwa amasa chinza chipa chibe kuchiogo sieka twatwaliro bwa maiga yakoreke kyo chani go mobero Nyagusira Christopher Nyakobo ko cha senke ndi nyaktari ogembo ase amate anyara ko ko saba basikaba Nyakobo korobo tukibabwango rikoreta machibi ngankirete mwanche bakunyakoba ogoitwa kuripote sen kiao namba magia Ensoko TV koroge ase chiri amugonga egotoka ase wodi ya bomba bai mebunge ya Machogo barabu kaunti ya Kisii Reterani Dominic Onderi Nyabuto na gotigana anayo kore kaunti ya Nyamira omwanchwa wose ya Kisii omwanchwa mugereria mote gotambuke gwikaime kaunti ya Nyamira asega korokende kyabere kigokorekana abantu 33 nigo baigure gosenigo baresinya gitari ya Nyamira Technical Hospital mega ayokolia enyama yengombe kwete kurwa Jumapili ase ekenyoro kya nyakoyora imeye ward ya Umatuta ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira korengana ana abaroira abo baliete enyameyo nigo bakweranga nigo yarenge neli msu na nigo bachagete koromwenda na gosa litko olie Jumapili morogoba korengana no director of primary health services ime yenyagitari yo John Kimani nigo ene kiribuna yo igo abaroira abo bagenderete kunyoro bobwenya na nigo barense ya Mariogo asinyagitari yo ya Nyamira Teaching and Training Referral Hospital Waraboti oruo nigo rwanirwa senchera ya bene enomoriki to kure county ya Nyamira Steven Nyariki Imbunde
Korengana na barwire habo bariete nyameyo nigo bakweranga nigo yare neri musu egento babetereretirio kakoyeria ng'ombe ya kwete ase kenyoro kya Nyakiore ward ya Bunyamatute bunge ya West Mogrango ime ya Nyamira korwa rituko rya Jumapili turangiri tukangwa bantu batuwe ng'ombe kwanye ngo imukiwere onyirali ngo chabali ngororo ke bali bucha kanyore ng'ombe yakoriki yakule ekero yakwo mwaka tare ngone kanisa akarateki achiete umungina no arenge isiko ekera arenge isiko akateba umunye mugako uchire kanisa koraki injunya ng'ombe muti tutindeke gara twanyenya tukarusiyo tukatindeka umungino yagatena ki mwale kurusinke muchikoria kiagira abandi nabale bitwarenge mwe kurusinke muchikoria ngomte yaya tia turusi bono na wakoraki wateba no twarustirende no yaikire igona bo tulenya gitari abono nigo betu nyameiba tindeke agacha gotwa tori agatatikirie rongianya gutindeke nigo bano bagwatite bakaere tontuno yu nigo twagwatite ntutukari mono abagina nabo bariete mono na intu abana ase taro bene Ensoko TV goikenya gitari ya Nyamira teaching and referral ase goikabonega bagendrete no bobwenia nigo bakwerera kurumwa nenda nabo igo bakominyoka ndangonyenyere na ndengominyokande sana yawa tedi musuga ono no boterinde na no cho batagwenyama kiro muntu bono turu chintu areterende kiro muntu akaigwe nyama ngo kirariki gotioke ate mo kundu mirende nuri akanda akarumi onde nyame bono bitare tekenyoronka kirite nyinge sana kurumi guoko Korengana no mo director of primary health services asa Marieta John Kimani nigene kiriege korekyo na kweranga nigo abaruira bugo ikabono bagendrete ko bwena buyana mariogo ase bare ase nyagitari ya Nyamira. We dispatched our team. We did further investigations, but it was a bit late, so we are resuming further investigation today. We are also sending the samples to government chemists, including the meat, so that we confirm actually what could be the problem with that meat. Nige kurentindi ya nyarre korwe wago cyabamenye ba Nyamira nabo igogusi kwene kingankwe tanga bare koria enyama ekwete nyuma etararigereriwa nene mono n'ababisa bari abateneto bochenu asegetabo ekyo ime ya Nyamira. And we are cautioning our members of the community. Let's not consume food that is not inspected, especially food animals like cows that have died, because we may not know what type of the disease that may have caused the death of that animal. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. na omwanchwa omurgereria bw'Ensoko TV gotigana nayo yenyama ikwete kurwesemo ya Nyamira nigo bono igatia barai kurwa asensemo yebunga ya Nyaribari Masaba nigo baikirana asamatanga yoko mwenia Desmond Mogere Okuoyo nigo asiriwe gimabwaye kubwatekana mu wasakono omowe ebwe bara nonye nigo bari bekirana asa amatangayo barekana ko mwakereko ko omwaziri w'oburendi bwaime yosoyo kabere omwaziri w'oburendi bwaime Dr. Fred Okengo Matiang'i aseganga yae yokurija oburayi bwense ebwo mwaka w'ikibere na 2025 onayibere warabati nigo rwari bwesenchira bene no muri kito Wycliffe Orenge nasa matanga yoko mwena Desmond Mogere Okuoyo oyole mu murumu abo Franco Okuoyo omuralia bwegetesene kya Radio Vuna mekenyo kya Naivasa Friends kya mukama eward ya gatesu ensema ya bunga Nyaribari Masaba abo asaba ntukura cyensema aho baikirana elyo kurwengora yabo ocyasenka ya Nyagosira John Changa asoko musiria omwana makakigima gwetera sumo basikora wepara familia Okuoyo
abaraimwensi muri gaiga abasani n'abayiri nanche nakiri gaiga nanche ndete pole ane uchese family egaki asabagende baitu bari para bigango turenda maisha y'abantu bandi mumuro yorarire n'umwana omoke narorire otigira abantu abake timaitingo gocha kubarenda gocha mutu abura nyasaye naro barabaikara nasa matangayo nigo barwe ngoro yabo gocha senkeyo nakababore muna magombo gocha sabana bake abuo batigara Desmond nanche no musani ono kabeire ekera arare tenganyore report naende ngaigu nganya accident nabona atware tumuchano munene Bunere botambe asemesangarekana ngabune yo niga barayi baga siasa bagoikarana erekorwa engora yabo nego kwenyorera libaga lyo gukwa na siasa bari bwate obote boko bolia ebirogo ao na bari bare asichia bisi nigo bayira libaga elyo eriko kwanera igoro yo bachori bo mwaka bachiri 2025 bere abwasa bamwakereko ko oyo kabero mwaziri ase wizara yo bolende bweme Dr. Fredo Kengo Matiangi pinge Matiangi lakini mtwara gusi totene namo tuwate siyo mintu kitua manyore na nero sokira kurugusi okobori bo president eto bwate ji function ibere Kenya ntobwate Matiangi togatwara na Ruto ngai mota etembo orikoru ngomota etembe na re Matiangi osenduto abane nigo batebuna siasa cha Mariogi tichiganeirie nego gosabwa bochangora okoligi chikura kurugusi ekera to bwate monto koligi chikura kurugusi lazima na sisi to behave yani nga ano gotagete osingwe na karasi koyo mino kirogo kebo MCA tutazungusha na hapa chini kebo chumbe ntoche turwandre onde onsi olinya sagwa kama butanero gocha kugamba igo bono ntobwati pingamizi ende onsi nonde bwensi obwate obote bwo kubuli chikura omwe MCA bwe wadi yo yagesu omuskanto nyonkundi ojobo igokara na samatanga yo nigo airali bagelyo okwanera magenderero nemerebero ya magenderero iyo county ya Kisii ebegerete abamenyi be wadi yo abo asaye mu cya serikali yanene asoko iregeka kubwatu kachibesa cya county wetera asoko lete nchirenya yekerero yo kurwa chikonda ikorukwa procurement county government ya Kisii egasende onsto koraboniga ne real last financial year chibesa chirtu abegete kitatu megete last year na chichiga ntogo korubuna baona iga inyagitari yeto ya Gisusu negenda takonya korosigwa ngo kuratora renovation chipara nchiro tu abegete last year chitara korwa ntogenda togo chikora chonsi kari enene ngo chenchere system ya procurement na kiyokera tutaracha kegasi abagaba namba umera ntamo wagachiko challenge amangana yikotini ntoganyete tonyo verdict ya koti tumanye na kitogo procure bono enka ya Desmond nigo yare migwe gotwara gosemeria nonyene chinga kiechiga cyobokendu no muichano monene naigo nigo yategeire asenkeyo kubalenda abana abwa bake bategeire magega elinda batiko babantu abanene ngo reporter ya Ensoko TV korokega sekanyerukia na Ivasa ensemo yebunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge na gusika mutu omwanchu murgereri nigo abarai bagusi bari bakorwa sensemo ya serikali imambia yeri tukulia rero nigo obaigora nako osekugeka umuroberi westima ime yanseme iri yariana igotoka esebungeri ya Bonchari ime county ya Kisii muroberio urau amona moteneni wabasubati ime county yeyo ya Kisii omoske Doris Abori umuchumbe webunge ya South Mogrango omoske Silvanos Osoro umuchumbe webunge ya Nyaribari Chache omoske Zahir Janda Moseneto Mochore omoske Esi Okenyuri egati yabaraibande bagokwana ekerekyo nigo baboli omugusi abwate sia serikali eri abisi erinde enyere ko bage koba amagendero ao nigo bono baboli abantu beriki ase omuroberi obwo chenu oriosha na komochia balia abakunywa merelia omuroberi bo burwalia ubusa asino yanigo banyeboli serikali Goseba boli abantu bensemo ya Gusii kumubwatesia omura ibwense omoske William Ruto erikorwani obokurumi boli bagenderete kwenekibwa imeyeke omuroberi oyubo wawene osha meyense ya Kenya omodiketo Petro Machini nigakora etaro wikasenseme yo ya Bonchari nagatone roboti rokubwatia asenchera yobo ikiranu
ensemo yabarai bagusire serikali ya Kenya kwanza kurasa rugongo rwa Gusii bakorawa n'umutino bose batime county ya Kisii muske Donyadori Saburi mubunge bwebunge ya South Mugrango muske Silvana Sosoro mujumbe bwebunge ya Nyaribari Chacha muske Zaijanda mumendera bwe county ya Nyamiro muske Rushamumanyi no museneto Mochoro muske Esther Okenyuri nigoritsikorero banyako bagotara asensemo ya Diana ebunge abonchari county ya Kisii asomorobere obokobeka chinguru chomurira sensemeyo serikali abantu baminto babonchani mbobe nakoleka ekero nachiteka ingangoli gyobolemo epara yale kororo seyalemo ingore mete pare constituency yo bonkani tinso ago para magenda okwanekere kioni gabare yabo basirire egetambukiro cy'umurayibwe nzo Moscow William Ruto yogokora obokurumi anena mona somoro rwabo chenu osha. We support His Excellency the President's mission ya kupigana na cartels wa corruption wa SHA. Watu wanaenda hospitali wanadanganya kwamba mama mjamzito amezaa watoto 9 kwa miaka 9. Hao watu tunasema washikwe. Na wale wabunge mnaenda kuwatetea, wengine mnafanya biashara na hizo hospitali za ukora, tunawaambia chuma chenu kimotoni. Omochumbe bwebunge ya South Mugrango muske Silvana Sosoro nigabori abananchi gosire serikali animono asokwene kinga omurobero yo bwobo chenu ngonya kobago gwikiranwa asokori kwa mono chinga kichia siasa chiboika amangana siasa nakwano takira bona bakemyaka ebere lakini bono igo muntu naru gwate kebeti kiamo buko okobaga buna atagete togotamera muntu togotamasi kuroso muntu gwate kebeti ngaya ya ngawo kanyete 20 ngakwage chigunere 2027 ngo murustori bokongo boyo eyu 2027 lakini bono iga bitui nawo bakenga kiyo obenjara asengwana yabo igosoro nigo igo amochiri abantu bali bonsi bakogenda mamincha no gwako isiko kwae Aden Duale asebono aboriri omurembe asaba bwatani bonsi nabarayi ya Sorogongo rwa Gusii na gutiga siasa chia genkyo. Nilisikia waheshimiwa wengine wakisema ati mnaenda kuimpeach Duale bungeni. Sasa watu walikuwa wanasema hivyo, niliona waliita press conference. Bunge hawaonekanangi hata. Mimi ndio chief whip. Wanakujenga once wanapotea. Namba 2 mko wanne. Wana mkibali if you manage kufikisha signature 10 tu kuja niwape zawadi. Jua mtu afikisha nani anawajua. Unakuja kutishia waziri hapo mmoja anafukuza cartels ati mtamuimpeach. Nyinyi hata bunge amuongei, mnaongea tu press conference. Kwa raia amwafiki, raia amwaoni, maendeleo hawayaoni kwenu. Kazi yenu ni kuchukua waziri hapa. Tunawaambia shetani afanya nini? Muske Zaijanda niko mono hanya kabaga ko morobero yo okobokosha na nigorach konya kabago konya banki. Na wale ambao wanapigana hawataki mambo ya SHA ni wale ambao ni makartels ambao wamekuwa wakiiba pesa kutoka wakati ya NHIF. Leo hii SHA imelipa zaidi ya shilingi bilioni 49 kwa watu wa Kenya, hata wale ambao wako na matatizo kabisa. Juzi Nyaribari Chacha, kuna mama alinipigia simu akaniambia, mheshimiwa, tuko na bill milioni 1.3 milioni. Sasa tunaitisha mchango. Nikamwambia mnyinyi panga mchango, mimi kama mjumbe nitatafuta. Lakini wacha tusukume mambo ya SHA. Kuripotiria Ensoko TV kurabonchari county ya Kisii Ritera na Pethuel Machin. Mwanchu wa mudgerelia roboti orwa Pethuel Machin oyukira nesenseme ya bonchari ngotone roboti rusenche obekanu Noroti kiachitageka emeronge bere na inye chinsa gosensa ya moya wana maragoba nabwe nonkwirira mutumoko no mutangani nyore age kombe kya machi kwende gwinkarana nchikwenderera nemegano oyende menge inakwalganire kurugega imege teseni kyo kyabene Ensoko TV nabaigo nimbwatege karo kyabene amo onere Cyprian Orina Nyamwamu oyore omwati bogeti bukwanira obwene bomunyabantu nabaigo oborai ime yense ya Kenya monorogongo orori rwa Afrika nende nigotogo kwana mange igoro borai anene ime county ya Nairobi nabaigo ime omochi Obusi amona Nyamira kinkorana ntogendere kurugabwe.
eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi nuganete ebyoma bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo koreri bya asemerimo yao kampani ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 asobonia bwebyoma ao byobuye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyarire bimeria mache chigenerator chisola panel amone chimashine cyo gukenura mache boygo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya ngoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayali girnitie negedesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase number 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324 Kisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenje yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenaba 0757331085 kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yuando mwalimu Mokonyi deputy principal ase college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguliyole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asenjao. Nkoni tule bintu uchakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguli uraikeri. Nigo tukutukanye muchune mera no bokole bwito no bwokokera. Twakirisi miese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo guconya mera mwesi mwariganye. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
mwanchu murgereri mbuya muno sokenda gotengera asegeteseni kiao kia bene gien soketi margo ya bono kerongende to kwarigena ria mangana ya amaye senchi yobekranu togoso sentunda yenda ya kabire na kwendera kwenyo bene to gwateka tutambuke imbaka agari ya sorwango rwagusi abarai ao obakorawo amono obunge onot mogrango Joash Nyamoko oyoko buria ikirego kyobo senator eme county ya Nyamira engineer Adams Mochenwa oyoko ligia ikirego kiria kyobo bunge omosike Isaac Ateba egati yabarai bande nigo baikirana asomo yega abwa matanga ayamo ime yegeti gia ekerenyo ebunge ya North Mugrango ime ye county ya Nyamira ase siasa chiabwa tanse nigo Adams Mochenwa amona Walter Nyambati ebagendera gusaba serikali ya Nyamira kweligereria ose amasabo ne gose amasabo asi IECD naboigo amagendero onsi asensemo ya Nyamoko nigo atebirenga omotienyi oyo igorego osomutienyi ogocha nigo bagochia kwigora university imeyenseme ya Nyamira ensemo area ya Kyabanyaru ebunge yo siasa no nigo chiabwa tanse ase omo MCA kiteba atebanga nigo omotienyi kominalimo bagochia kwigora university yo asenseme yo ya ekere senseme yo ya Kyabanyaru muri kito Steven Nyari Kiembunde nigakoreta ara weekend seme yo na gutonera boti rokobwatia umubasorero hasi muyega bwa matanga asegeti yekerenye bunge ya North Mugrango ime county ya Nyamira nigo abarai ao baikirana ase oyokoriya ekero kyobo senator se county ya Nyamira engineer Adams Mochenwa nigereire teneni na gosaba umumenyi kumwakire kura yobo senator so mwaka 2027 asekeria tebirenga nyore kago chiago chorwa sekerogo bene nigarache kwene kinga chisemi cha ECD chichikobekwa chintangani ekero araike ase bunge ya Senate 2027 nende nabasabire support no asekero kyobo senator nende bunango bataibo tambe enche ninji gokora representation erengia na oversight erengia negente getangani unangu ikaria Senate ninkwanere amangana y'abarimu ba ICT asengenja amasomo buno mugusi na aratigaire tokuminyokera nende foundation kobekire to mwana ingia gutira nere kogera omwana gochibusyo otwara amarora amaya nende otwara kabwato musingi omuya igo bono ninji gukwana amangana ya ICD egera abarimu beto bakanwe asenga kiebwenerete neri yakabere banyora amasingira amaya. Manager Narteva about unemployment. Nchebuno Senator Koko 2027 ase roli iliane egochikoro kuga representation. Oyokoriya hekirogo kyobo jumbe imeye bunge ya North Mugrango nigagendereire gosaba mu North Mugrango kumosira asekeria kweranga nigakagirete nga Nyamoko na chikobori obugavana asekorende hatebire mbachikomina na ase nyameni ya 2027 na boli chikura shobo jumbe wa North Mugrango tukabwatana no muzikoyo na murigereti gabuziame kabwatana agautiga ngachwa akagenda bunge na indesti ni murigereti ngora na kangu skore buchigora kera kine ukyawo wali bwateba ngayaya asensemo yo mujumbo North Mugrango moskechwa Nyamoko nigagenderere kuyakire koko anene mono asokrete University Kyabonyoru asereire nga kitariki 22 umutienyo yo iga na chego cha kya ubwagachi bwe University ya Ubene on 22nd of this month na lito wa ground breaking ga Kyabonyoru elinde construction ceremony igo tubato moko manene sana kere sege yabere itambe kurweke rumwaga na garamane moyo and we were able to realize chindoto chiria chialengo ororo yoko make sure the university ororo isa kiamuga kento bwate 14 acres of land to obtain the Navaskeva housing already but bakoli study and never know kubeka some classes iga moino
Warta Nyambati Osebe oyugo chakuboria ekiro ky'obugavana mwaka 2027 na boigo munyakirogo che Otamo Power niganya rekoba agakoraga ebyara bokongu ase serikali ye county ya Nyamira. Nyamira yetoko jimure bateme chande menge mechande Nyamira ne menge tokwata bokongu ronge wanye mbote nitokumeona to chane ke county chinde no nyankericho no nyankisumu no Kakamega. Nigo siasa cho MCA bwekerenyo chabe tanse Eruption ya numba waika tabateba na nche no maso ya kurigeke ke MCA asekerenyo ward gendo kerenyo wote yeko ya weta rumas nganya numba tayotebe gendo ko batebia bali na banta abo bakuona minganu nayo tigatora ron 27 November mombo ikere chikule echio kubasa ebintu mbere wongamba sabo mwongere chikura abaga ambare nyumba mapema saa 12. Steven Nyarikembunde Ekerenyo North Mogirango county ya Nyamira. Mwanchwa umurgereria gotigana anayo ya siasa tigatora nembaka imaye county ya Kisii Ritko uria rero mugabana abwe county ya Kisii Omoske Paul Simbarati nigana na uniform chinyabo chi ase abasigari ibe county eyo na baigo ebinto binde byo kubyo musiki ibuna chitarumbeta achikonu negati yebinto obinde ebinge ebyo birachiko bakonya ase emeyega yogo sasukia emeroberio imeye county eyo gakora omuroberio yo imeyegeti Kiagusi Stadium Simba nigo atebire buna igetambokerekyo nikyo kwa na uniform nigo kiretu esengencho konyora uniform chabere kwa bachiko gotera abasigari abo anya nigo Simba nigatebanga abasigari bande nigo babocho koirwa aboika asa ensemo ya megero ya Gilgir iribanyare konyora amasomo aiseine nabo igo obwoge ebwa igoromono nonya nigo atebe buna igo abuchi abo komenta ebirengo byabo byamasomo ilo wikirania Simba nigatebanga abasigari bari babeire asegekege tambe ime yabisi nigo babuchi konyara bago kinibwa ibirogo araboti oruo nigo rwali bwana mu muri kito Frida Kerubo. Bunenchereyemo yogotinya obokoreri ime county ya Kisii nigo mugavana Simbarati aikirana imeyegatigie chigosori Kiagusi iliokora omoroberio bokwena na chi uniform gochia asabasigari be county gokwana nigo enekia kubwatuka ebinto ebirabe bigotumekwa n'abanyanyimba abo. Your county enforcement officers and officials of official launch of Kisii County Enforcement Plan. Today, we issue all the 368 enforcement officers with 2 sets of uniform, a pullover, boots, battery, belts, and traffic marshal will be given umbrellas, reflectors, and jackets, and raincoats. Boigo nigo ainekebuna eyongati yemeroberio eserikali ye county ya Kisii ebegete eliogo ikirania amaoncherelio nonye nabo nigo abasigari be county barabe bakoenekia obolemu nabo igo obwasio kuchingaki chobokoreri bwabo. The officers comfort and begins in their areas of work, as well restoring confidence and identify as they discharge their duties. The issuance of these new uniforms is among the reforms the Kisii County government through the Department of Administration has embarked on to uplift the welfare of our officers. Arati boigoni goenekia kubeka enengo ensemo iliokubaira ensemo ya Gilgir iliokonyora amaigelio. We sent the chief officer and the director to NYS. Put into the budget some money, so that 18 million, for all of you, and I want to pay all of you to go for the training to gain the skills of Bagita. Therefore, for those of you who
who will not make it, you have no option. Is to vacate, give chance for those ones who can be able to give services. Very soon, gentlemen and ladies and gentlemen, be prepared, you'll be attending. Chinga kiechio nigo agokera omoroberio o Ajir oyo obeire kogosira abasaya eliokonyora obumanyi bwebirengo gwetera chikosi babere bagokora magayo gosoa chi university gose chi college. I'm going to look for my own resources because we don't have plans for it to put into Ajiri for all Ajiri centers to get enough resources for training of our young people before they join the university and the colleges. Tumeweza kupitisha wanafunzi hapa zaidi ya 26,000. Niko na furaha kusema ya kwamba tuko na wanafunzi ambao tumeweza kusponsor kwenda shule tofauti tofauti. Kerubo Frida, Ensoko TV. Mwancho omulgereria roboti orwa Frida Kerubo na urogotekia chidagika emerongo enene ibere chinsa enseyemo ya bona maragoba nabwe nongo ikerwa mwerio amangana mayesenchera yobe kanukorende Thomas Goskare ekiagera Cyprian Orina Nyamwamu oyore mwate bagati boborai nabo igobwene imeyorgongo rwa Afrika oikire negaiga nende ngo cyargo kwana mange igoro yoborai anene meye county ya Nairobi obu abaire koba bobwate obobwate obochkanu asema tuko abwango iga anene kore wikeri yaeta Nyamwamu nachiko bako kwanira mange ndochiko ikaransanse tomanyanie tosemanie igoro yamangana yoborai ime ya county ya Nairobi nabo igo goika omochi ogusi amo na Nyamira Thomas Goskare mwanchumulgereria kiagera aiga no oboroso obomogusi nkoro kwa Daniel Omwaga korende tosuka. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebi